I no go close. Yawwa, da close. Ina Alhaji, yawwa. Somebody no go die for one girl. For sure, kuma. He want to tell you people. Yalere, yalere, yalere. Hey! Ombang, ntang e furu furu ku tang a pang e yo yam bang bang bang. Kai, come on over. Who I dey see? Can you see my friend? Akwan. But in fact, the way wey dey slow to me now, to slow that girl. How go dey call me Akpan? Wey get plenty title and devils wey dey for my area. Why dey be? Mbang no dey do that. No look my face. We get plenty name, go plenty title. Me I be Obong. To, no problem. Which is time to talk, make everybody dey hear, to make you hear. I got 15 no me 1 million. My name, you don talk am, you don hear am. Na Agbang. Efuru tong ye kpoko e takadi diem. Tong ye kpore mi mboro. Kai, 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 kai. Nigeria be easy. Don't borrow, Papa. You, your name on the language like this, your name na small. So what you tell you the talk is that? So na me I dey call Alhaji Yar Kanemi, Sarki Waka Kaduna, MNI, SBS, DSS, HIV. Okay, HIV, that's all. This one wey dey very dey say, wetin dey happen? Kai, my friend, come, come, make me talk for you. You na my friend, that's why I want to. You see, e no go lie for you. I wan go find work, wallahi. Ke, Mbong, no dey talk like that. You see, I get oga o. My oga, they need workers. E dey give you driving work. Well, Mbong. Yeah, go. Make you go that place. If you no Mbong, no dey talk like that. Come follow me o. Wallahi, you dey see now. E dey surprise, e dey go. E dey work. Come, Boroba. See, they go that place. Ma, but ma, they go the place now. Where the place? So they go fight there as well. Wallahi, they show you say me, don drive everything drive for this world. Wallahi, now. No, no, they go the place. I dey tell you, even you dey talk say they know the place. Ma, but see my oga now. Wallahi, na the man wey dey talk say na give am job. Ma, but this one na my oga now. Do my oga. Wallahi, to make e dey go see am, no problem, make e dey go. No problem, ma, but no dey talk. Oga, we don gree you. Agwan, how are you? Oga, I'm fine. How is your wife and the children? Oga, in fact, my wife and children dey fine. It's only my small daughter wey dey born. Agwan, Oga. Who is this your friend that you came to my house with? Hey, Oga, in fact, this one na my friend o. Him name na Adamu. Ni ne wallahi ba. To wallahi, Oga, salamu alaikum, fa ila ila bila lazi. Ni kada da wallahi, ni ne Adamu wake dan fa. Wallahi, Oga, my name plenty fa, but you no go talk am, you no go talk am. Okay, you are welcome. You are welcome. Wallahi, thank you very much. Oga, in fact, do this man o. Ni ne. This man, in fact, he be professional driver. Young man, wallahi, you said you are looking for driving. Me dey drive, don drive everywhere, everywhere for driving. Everything wey you don bring, you go drive, go buy, go drive. And you said you have a driving experience. E dey drive. Okay. Me, e get 200 years experience for driving. Wallahi. Okay. Where and where have you worked as a driver? Oga, you no know somebody. If you know me, you don drive. Flame, you dey drive. If I tell you, Oga, wallahi, dey surprise. You know one news wey dey carry say one Coaster boy long. Say e dey drive, e dey pass, e carry passenger 62. Passenger. I remember, I still have the paper. Yawa. That bus, the drive from bridge, fly, fume from park, bridge. E fall for ground, pwa. Everybody for inside the motor, I die. Only driver. You mean you drove a coaster? Na me drive the motor. That e killed 62 people. Wallahi, na me drive am, I survive. Akpan, you actually brought somebody like this. No, no. Ma, but you cannot tell that. You don't know. In fact, Akpan, Oga. Upon the whole way I trusted you. Oga, you need driver, bring driver. Akpan. All right. Wait for me. I'm looking for a driver. That guy, I'm looking for assassination. Run for my life, abeg.